G News hala'o kooperasaun liuhusi asina akordu ho Organizasaun Mundiál Pás, Heavenly Culture for Peace Restoration of Life, HWPL, kona-ba promove jornalizmu pás iha Timor-Leste. Serimónia selebra akordu kooperasaun ne'e realiza iha edifísiu G News, Gardamor, iha Fatuhada, Dili, tersa-feira, loron 30 fulan Janeiru, tinan 2024. Fundadór no atuál President Board of Directors G News, Eduardo Bele Soares, informa, objetivu husi asina akordu ho organizasaun HWPL ne'e mak oinsá bele hametin liután kooperasaun entre G News ho HWPL, liuliu oinsá bele kontribui pás liuhusi publikasaun informasaun média Timor-Leste. Objetivu ohin husi asina akordu ida ohin ne'e maka belun sira husi Korail hamutuk ho G News, oinsá maka instituisaun rua ne'e bele halo kooperasaun iha hanesan peace building. Portantu, ohin ne'e ko'alia kona-ba oinsá maka kontribuisaun média, oinsá maka média Timor-Leste ne'e bele kontribui ba iha pás. Sin. Durasaun por enkuantu ba tinan rua. G News sei G News sei halo mak ida-ne'e, servisu hamutuk ho HWPL ne'e. Oinsá mak atu bele espalla informasaun hotu-hotu, fahe informasaun hotu-hotu, nune'e mós eduka, liuliu ita-nia, ita presiza loos. Iha área, iha pás ne'e ba ita-nia rain. Tanba saida? Rai ida atu dezenvolve, rai ida atu bele dezenvolve, presiza pás. Se bainhira la iha pás, la iha estabilidade, maka dezenvolvimentu ne'e sai travaun ba dezenvolvimentu ne'e. Tanba ne'e maka pás ne'e presiza ba iha rai hotu-hotu ne'e presiza pás. Tipu programa seluk, sira sei lori, alin sira husi jornalista ne'e, sira sei lori mós programa ruma kona-ba pás nian. I ha'u ne'e ami sei ko'alia hela, tanba bele hala'o mensál ou semanál, ho fontes hotu-hotu ne'ebé interligadu. Por ezemplu, igreja, ho fatin hotu ne'ebé iha relasaun ba. Kona-ba pás ne'e. G News nia apelu ba iha públiku, liuliu ba iha ne'e komu ne'e média. G News nia apelu ba iha públiku, liuliu ba média sira mak ida-ne'e. Mai ita hamutuk kontribui ba pás iha ita-nia rain. Obrigadu. Korretu. Ami hanesan voluntáriu. Voluntáriu. Hanesan voluntáriu. Sin. Obrigadu. Iha fatin hanesan, Prezidente Konsellu Imprensa Otilio Ote fó agradese tebes ba ekipa G News ne'ebé hatudu ona modelu di'ak husi instituisaun média iha Timor-Leste, liuhusi kooperasaun ne'ebé sira halo ho HWPL, bele hametin liután relasaun instituisaun média sira iha Timor-Leste no bele forte liután, liuliu asuntu peace journalism. Jornalista senior Timor-Leste ne'e informa, Konsellu Imprensa mós asina ona akordu ho HWPL kona-ba peace education no peace journalism, i daudaun ne'e prepara hela dokumentu no tinan ne'e sei iha formasaun ba jornalista sira kona-ba peace education no peace journalism. Konsellu Imprensa agradese tebes ba luta ne'ebé ekipa husi G News halo. Ida-ne'e mak modelu ida husi instituisaun média sira atu iha bea, iha oportunidade, iha kapasidade atu halo parseria ho instituisaun sira, inklui organizasaun sira, instituisaun internasionál sira. Tanba só ita-nia kriatividade ne'e, ita bele konsege hametin ita-nia instituisaun média ne'e, hodi sai instituisaun ida ne'ebé forte. Hodi ita rona, fundadór ko'alia dehan katak só média mak bele kria pás. Média mak bele sai média. Média suri. Wadah ida duni. Atu pás ba ema sira ne'ebé envolve iha konflitu. Jadi, ha'u agradese tebes tanba G News ne'ebé ajuda tebes Konsellu Imprensa iha aspetu ida diseminasaun informasaun ba pás. Ita espera katak tempu sei tuirmai, instituisaun média sira mós bele halo parseria hanesan ne'e, para ita hotu hapit an iha koñesimentu kona-ba pás, koñesimentu kona-ba peace journalism, jornalizmu ba pás, no hapit an kona-ba oinsá ita iha espetasaun hanesan hamutuk ho governu, atu lori rai ne'e hanesan rai bele iha dalan nia laran. Reportajen Nobai Magno ba Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.